Apha kule game ndiyakhula, kwirap yaphucuka, for sure nzukhuphuka. Uthi utshomi ufuna ugoduka, ndonqena nophuma, nzombizela i-Uber. Pre-matric kodwa ndenza kakhulu, ndirepha ebusuku, ekuseni ndafunda. Imilenze ijimile, phezulu ndifikile, ndibhizi ndileqa amaphupha. I-performance yokuqala kwakhala abadala, abantwana ndibashiya bekhala. Yona i-beat ndiyenza ifadala, funa ilizwe iqala uzobhatala. Jonga fethu, awundenzela ixhala, khawubala iminyaka uzobona omdala, uzobona omdala. Mongameli, ndiyavuma, uthi ubhetere kunam, uyabhuda. Esigela bagcwele ngebhudu, mamela iingoma zami kho zamkhula. Amatshina abantu okwekhula, khuphuka, khuphuka, ngenye imini ndisezokhuphuka, khuphuka, khuphuka. Okwerula kwetinza kolulu, mamela iingoma zami, uphulaphula. Rhulumente ngubani uyabuza, umjito rephayo kanene uyafunda. Menzela itiye nobisazophunga, ucula isiXhosa nesilungu, uyaxuba impahla enotywala kancane ndizothunga. Okovelaphi ndikhwela isikuti, leader pheqa sivulela amathuba. Abantwana bandithanda kakhulu, estudio ndingena kuzungumizulu, anxiba ngasikipa like uShaka Zulu, bathi utsonga uhendos kulo mculo. Zonke iingoma zakhe zinomehluko, leqa imali, ndileqa amaphupho, amachera zokudlala okoludu, uthemba lajenda, mna ndithemba imfundo. UKelvin ndiqala siwara, batshila abadala, imali ndiyayibala, inoba ucinga ndiyadlala. Uhamba nenika okanye uya kwelaa cala, nobuye ngaphi lo way, andenzela ixhala. Mongameli, ndiyavuma, uthi ubhetere kunam, uyabhuda. Esigela bagcwele ngebhudu, mamela iingoma zami kho zamkhula. Amatshina abantu okwekhula, khuphuka, khuphuka, ngenye imini ndisezokhuphuka, khuphuka, khuphuka.